Tásúla an gomaithe se go mé, lá cínt. Ein scéal nua an na Gardaí. Seachas go Jason ar a hethe, agus ionsaí ar a gráheal chur ina le. Ceir deile tá wet. Fágad na Gardaí, Leanna sé sin an sin. Rinne me cuine dochtúr go teach, Yes. Gur mágad? Te goed, Susie. OK. Gur mágad a bhirna? Well, tásúla am nach mai deachirtí agan do róise agus le meach a bheith rasú teachirís. Tá sa tain róise, sin an a bheith sááid. Árid? Níl sí árid. Rud beag fi an béidir. Rudbeg fian. Chuid si ó meic, in sin duine si bré go faoi. Rud a dágur híh óra. Tá be ceáint sa bhíici le bás, Jerry. Restú si sin áráis mar deire. Cich bhí áráid? Well, catú adán nach bhfuil bun na bar a chuid gan na rudí in si. Ce tá rá? Gwyl si asam leabhar, na? Ní. Bhil céir a héimar sin? Táda. Nes. Siofrei. Gur bhhat bharna. Níl man an stad inis. Na mitún an casalam sa bobtróna. Ja, maidin am élo snáte. Inscel fi dilyn fos. Rory, wat zijn er koortschikken? Níl me gur íon trúbló de Harings. Tá me cín scoil dilyn ar bísc bheith sé ríiste. Frigan Rory sin ar énos. Sin Jack ó haring an trúbló seoir in chéad lá. Cean chuí? Well, bhí Rory sásta leis sacrú a bhíagan go dtí gur heisiú caiintear duine hógáil amach sa tír. Sin seafáid, Tom. Chéal Rory nóair a chonig sé gro Dylan níos compáirdí lingin na mar a bhí sé leis héin. San is tá sé gur a ghil siar acu. Cintí chéala í bhíorin. Tuú muid duine nach chaúin sin is. Wow, Tom, ná cearci leor. Ní rá sé gur an Dylan na hógáil amach sa tír. Ach ní honan sinnas rá bhfuil sé go íar a go thomlá. Nach chonan. Má éirín le Rory an trá seo. Cisú sé gáil níos fuidir na maihan seo? Ní dhéana sé sin. Ní bhaach Dylan go deógó agus tá a sin. Má éirann sé custardí áiltear Dylan. Jofa sé agus sinna bhfuil faoi. Cwn i lag na pick-ups agus súla ar flótin, all right? Aye, boss. Does a thing chléib an rudí. Oh, yeah, agus be Pat Danish just to go shopping centre go. Snas bar na corti go from all right? Shit. Hello, Mr. Then Jason fan masters room for light. No, Mr. Sergeant Chan band with the Harfield. Yeah. Well, fuck on if I piece at endlessly. Well, cream with the Earthkind. Yeah. Couldn't you be an old right? Alright, na habra, slán. You know, hey Jason, dulsa in Daniel. Oh, agus dír go tain, ma cecha bhfuil tú? Stam siap first an golas at session. Ní cheapam tada go tuige mín seans ag am leart a Jason hain. Golas at go be Daniel the cheart, what's the vacation? Tá bhain céile marí hána go héin, sin tú ráite. Mar bhfuil Bert. Ní mór dit sa bheith cuairmí fin na rudí a dearan tú. Tug for cós clúhil to earth má leanna tú leis a gaiint sin. Jack! Rosa! Hi! Nachol is a ceapir a tífeling an down. Yeah, ach chuir the housemate derelition blanchin. Huh? Chór Rory chun na cuairte chun stop a chuir le Tom agus Dylan chun an ón agam. Ce fá? Well, sé Rory ahar Dylan agus tá sé gur a chuna leis. Oh, yeah, chumá for sin aráis. Á, aintach, so tá muid méle phobal inis chumála chula hórtile. Ce fá sa deolach bhfuil daoine ná ar a hort an rahain? Well, cecha ná in Dylan for seach. Is sé tá ráinnig ar Rory inis. Ní féidir le rialacha agus áirda a cuairte chur a bhaimar chaasúir. Ní higann siad a lehéid. Bhí sé súcha mórla gholcha na hastráil agus inis. Ceir eile tá táhachtach I gás mar se. Sorry, come on, the records. Well, Rosa, bala iart. Oh, hi. Well, it's shut ask her a bit. Yeah, she. Kech I will to. Huh? Will to go hall in bala iart. Yes. Galle, en skil no is goed wel. No, near here in Kyohan.
Beth was sé sáfaach. Cheap me agus sppraach Oscar chun dúiseachtaí. Ja, bhí an cholamsa gabhar hála sé sin go. A chunig séas. Tháinig chu? Well, bhí sé a casa tape go órán noch. Ó, cintarrán? Bhí an tóir gur hen ó súla set. Gus an tóir an púchan bhí cilfáidín. Man, rinne sé sin job. Cat go leor, ach ní bheith na súla mórán. Slán. Dacht for ho. Cé tarta? Rúri a bhír an bhón. Tá sé gar a Dylan eáid. Well, cámid rud cinnte hacu leis. Ah, frigga, Tom, aber leis colgadí deall. Ní éan. Bech an cum ar an sin go muid gurí duine nach chuile amach bhaid Rory. Sníon sé sin é mhaid argás. Ach, níl Dylan ag gar a eáil. Well, tá muid chu na lai ar mar sin. Beidir go me sin is éascir Dylan tá deoch Rory an seo. If me sé. Oh, Tom. Thank you for coming. All right. Hi, Jack. Ah, Mac, kid falls road. Make up on tay to me. No, ní bhí mad. Mór an job mé an. Huh? Ah, no, Mac. The problem, Jack. Bernie's cúis leis seo nach é? Brenna, níam ná taidíon faoi. Tá mór chuid zeice. Take him. Brenna, Jack, I ríist tá ansarm for seo, right? Right. Do you go to Haig? Yes, well, you've got your own Hargent. Yeah, come in, you know, in Skillad. Jason, if he went, would you heart? Well, maar Harlintje niet, ach, dietten tech. Maar dat je zo nog eens mee. Aber leis búlaisteach sa Mary Cogan. Ik ben al doe effectueel, niet zo? Well, sha, tá fiswer bonagam agus tá mé súil gomeach Jason an Carrowhurstam. Aber leis gléchar. Gan de chare ágal sa spot te keren fe couple lade. Tugach druch bhúla de Susie Lachlan le Jenny, agus tá gear an ifigiúil gentam faoi. Maar wat toch heen, je dan ik Jason listen? De réir mar a hiige mé tá cadre fitter Susie agus Jason agus níl sesin ar fáil. Oh, wat niet eens samen kan je gezegd, maar doe maar net dieren met les kort te wacht doen. Nee, ik is meer als dieren met les frissend je Hargent nach ra in went ik Jason les. Well, tá súil gom nach rá. Maar dat is weer een kooi. Ja, snel. Wat de rush? How about that? That's not good. Oh. Nish. Zal een eerder eenrod. Wie 5 amla Frankie. Ik heb me gemaakt ze reetsie, rivershaw, zal hem ook door taki rash. Wacht. Maar ook Seamus. Agus, wat jou reed in de school? Tá, 15. Right. Go run in a clown song. Dinne no Bert. Ach, mína me gom go raibh ar réiteach. Right, well, ní an dochar dionta mar sin stoi. Níl buchas le dia. Éiste, tá me sé go nún na caféáil, wat gíir chean? Have it chasing me death. Yeah, fair play to work. Okay. Hemus, go. Ha? Tus agus Kieran. Would you buy cart a chile? Tá, tuige. Oh, don't take a bit. An een priemsyn. Niet eens op de dood, ik denk dat je zo gaat maar niet aan was nog pitjo. Kieran, na fitjo ik. Ha, primo. Ach, ik ga het gaan. Loop op Frankrijk in de tussen de stoel. Oh, ja. Oh. Hi. Shh, dat is even een galle. Mac. Sorry. Right. Tá
tú díanana go mágad tíana háinte ráis. Gur maithid? Well, fair play chuid. Tá sé tiltad. Thanks. Jan seo. Dí lean cheapare ach de cheapare héin idir friad, ca se nach drostan túna ceaparí tá a gafe. Cad a bhairt? Ní tú achar me meach Jason, mes tú cáilte. Is that cumóid? Brianna, tá sa múte driblóide agus tá mé gur cúna hiúrteo. Cúna? Waitse? Sin 10 cúna tats nach núir tó. Na fanch mac glánas a híal. Sinní de huirimsa. Ó sí. Agus túram Jason. Glachcuim se. Ní lachan na tá a waitse a chraibh. Brianna, ableis go te driblóide agus ableis go liade gur cúna hiúrteo, bhil tú ná na méitine na gom? Ó tách, ní na sean wagait. Mas méid ceartú, líka tú go Jason a intin héin ní gana suas. Wel, dyma air certasa. Ní gwa bol a crecyn le na chaling. Ní das rwyd ffolymach fydd i edrych ystod o'r gael. Y des? Gé chaffi? Wel, cean gomsa. Sin man a bhís leat an cóladar? Ó, ní meiste tá fáilte ród. Ítach. Níor med deis sú síos go dtíanais. Í cúis gear na seans. Ní hé. Wel, sgil nwy bí gal.
Tá scéal na ríide. Seachas grasús iste Chinese túisce. Píla gur thugta ní chéad troch ráidte. Hug. Tá cad a hála? Boyfriend. Jason. Wel sa seo, da wyt sy'n prisen fy taro wahigia. Ceapan dug be Jason rinne sinara, na ríide. Sy'n rhaid ydych chi hyn ys na gardi? Sa gyd yn twy? Mar ceapam se go dtí sí scoir go bháil ó an gréad sin te. Gyda ti geri re? Gada? Seachas go minic gohaach me marc na mar sin Nancy. Daniel? Céile. Wel sy'n jana gymryd hw Daniel yn un hyn? Bhfuil se a bhean. Wel ffyn eisiau fi o gyda sy'n? Tá, Janja. Fína se mo gá húl hain. Wel sydd y ferni, berd y ti fa cwrdd yma agos gyda fa cant mwysyn. Na Tanya had y trobla jartan. Cys oes tribloide? Bech i gynnwn sa se mis a fresin y byn at ralym. Nie ma rhaid i ge, ach gyda byn bel na hast. Ie, wel, mis ralet gwyle certan. Ac sa bar waham gwyd sa tein. Ach, tu dy ladr o'ch o'r sysgil, ha? Gymleisgol? Ni e gos y deswa gro ferni da mwlwch sy'n y bwsw. Fi tu cael slimek. Fi, ie, agos ys ffwrst da hens gyda tos o fresin. Eist cwni sydd y glwar? Ffocl cwrl o'ch oed Janjo, cwni mach wa eisiau, is môr o'ch hwnt o'r ti. Sure. Hey, cer da sio? Sy'n sunscreen hwg to gwmni has yn siaw am nis mw. So, chuid ag dyn an dochtwr spesialta sin yn lahana. Ro si okay? Lawr si ffwmsa. Dylan, da ni'n si let gwyl dad e let yn eich? Do sio raitach. A cyrd? Ach, ni ma gyr cwni latyd. Ma gyr fi'n cwni la Tom ag Jackson Astral. Wel, be sians e let? Beth yw'r rock yn mysio gys tusan? Le cheile am egin? Ach, ma gyr gulon la Tom ag Jack yn nish. Bilke Tom ag Jack tacht sach nish. Oh, Katrina, gulje. Mes du mocht na Lars am hon. Mag tatu. Ním skal tad eller irar de hansa. Roba holi vi shalat nor dire. Ja, tassin schacht alle serum lei erhort go Oscar. Roshi ni eit tu vetiert gas gemot enor hogging tu. Well, feimerschen. Is so ga dad salam hogas hier. When you in the session killer be. Mar Harlinsha, ta ma yapagul rate of tamse de vibe. Oh, well, skada sin. Well, fit in the service socialta, bal elago. Tiracht nuke tu kupisha gashinet. Ta vins tides and tamse mar Harlinsha, ta ma yapagul bein rate of sfera. Kessa friket am mich hert lat. Weg ik nog dingen toen nog willen Oscar op Paarstebok. Niet vibe Katrina. Nog ook heel beter lachen net. Roosje, ta nis mu no heen gestincha. Tan gasrushin kristachar heel gulligenein. Wel, die grote mag de straatje. Weet je bij kinderen of zin? So, niet aan chasro le Jack machine. Weechas go bhaic. Hey, gyda'r ni mec arta. Chwrt yn wil an armsa, fi gan yn job a hwrt go Jack. Ni chwr mei. Ach ni o'r siad jocr dyn o'ma cifin na ein cha. Wel, fi sestyn Chinese túisce agus a reile ceangal. Beg na sin clog na gaim. Wel sach ma had, dwi'n mynd ap yn job wrto. Mec, lawr mwyd fi. Hokra mwyd nach dŵrach. Sin der yn sgeir. Ach fi ciel as y mwy fiege. Hawlwch mwyd ergyd ar y gwisyn. Brynna, ma siad rhaid se gael y fele. Chwle chyn i ans mwyd sin sio. Be fai ben. Well, lighten up, Martian. Actually, Captain Gwyll and Carting Bernie. Oh, come on. Well, Shan's making met Jack Rusty on a vac. Must they grow clocked Jack of it, in a vasa or not? Gur míle ma had a dúirte. Sna go dtíirech an fá nach me an job a hort scho. S kom céimiid aige de havelach mud níor viewa. Agus ní hagul had a person to amsa na Jack. Or no ni he.
Oh, Susie, chola me go cruú drachhhailart. Agus ní héan ábhéile. Piss off. Cyn so siafod I bhíocht agus go chlab móna Jason I gála rosa. Ní ruirt me se foic. Duna níos gur go bhile bhí clabrocht. Gomach na bhealach. Susie, bhfuil bomma tú go. Cur haig. Go dtí tá galan seo? Gai bí, agus ní bhainn teach uit. Mám semach go cinnte fríego. A fellart. Go dtí sin fadúda? Táda. Sheffield haig. Jason? Ba Jason an sin leat? No, ra buntig de herlis. Ní rá. Is fanna cú hain. Má sin éon cinál cúil cainte tá tú scapa faoi na iad. Alley-oop. Agus seo. Agus seo. Tá mí réalch. Hi. Dwi'n siŵr Oscar hwyrt a waile. Anis, cyn fo? Maar, níl se go fi chóim na service socialta sin imfa. Róise, céirt na am J tá gestad. Gefan na bhíonn tuair gghearfanta. Céir a dúirtí. Dúirtí, gur si chun Oscar a thuirt na service socialta. Sin óir tí dad. Céirt a frigad dúirtí le Róise? Faoi Oscar. Ní chuir si mór an am mú. Well, ní léon locht amarí. Jesus, na service sosialte, na am J. Ní dóile go le dar a rá an Vince. Well, ní aontaí mis le sin. Agus mis tá fragrachas na gasú sin. Tógarí. Ní thóg me go ré. Dóg sinnéad an búca beag sin fú ciúm. Agus níl mise chun ceachtar acu ligan tíos. Well a bhile Róise bhí mise. Ce a hálás muna ducha sinnéad as seo. Tucha sí. Gus muna ducha. Cechi mé sí le Oscar amachchan se. Cechi míúthir si ró, na réáil se amachar iste war ahead. Jesus! Ní creidem go róirtú sin. Vince! Right. Well, thanks anyway. Mas job atá bhaid tá siad a cuairtú lap dancer sa stingáile. Jack. Níl Dylan I gur í bheith na choní lums a beag ná mór. Tá sé gur imeach Tom agus Jack. Ceacht marráil go bíon virtuna tá bhíar gob. Tú gur Dylan antú dai. Ní cheapnig go meis de scéimeacht mar sin. Ní dhéana is ru déan gan á ghirteach Dylan. Á fins mar se Dylan. Beidir me síosci. Go dtí a contraide lása, Tá drosman ort a bhaidí. Cad a cheap, ha? Arg, níl me sé go le éisteart le seo a chuid eile am a híal. Híl me go rosaige na ní aslahain me bhéal. Han me me chúis le seohlaigh atasa. Is tá síl na chac idir mé héanagus Jason, agus ní bhech. Táachtas an de chláb mór chuneal dúnte. Agus tá mé hasabal a flap chuneal dúnta, ní bhfuil meidir cantir seo, leis más me casan leat. Nílas am cin far haint an bhiteach sin in seo. Man tá an rámnathe. Ní me se chusú a sin cinál se caiinte. Feic me máú Vince. Fan san áit na bhfuil tú. Róise, is lumsa an teach seo fós. Agus ní láróid tú le Katrina ná le hen déine eile mar sin is tían seo, right? Well, fine. How fathers was I stiller, nach liggen me cad chuib Oscar a Horska Steinschery. Branna, níl rún ar bithá me sin I dhéine. Ní rá riomhánach smuoine bhí a Katrina. Nach é? Se. Smuoine bhí an. Oh, yeah. Tain ceanna le má bhean. Oh, stop a Róise. Ní rá ánach smuoineh. Ní rá sé gceist am riomh éon rud dhéanamh faoi. Well, ní ras Katrina. Yeah, well, sin é an chuo bhfuil sé. Branna, ní thorlóid tád a go. Ar mánam. Tá sád gur féidir bratharmsa. Fannan sin, jo mis máige. Ní me gar cúnaúirt sinna méid. Cúna? Scíáil thuann sé. I dháas a bhí se únseach. Oh, come on, Katrina. She nach bhfuil a go stíl mór go bhhail a taanamh is gúna. Bhíoh sinad bhacht gúnaí ará. No, sinnéad bhacht. Sinnéad bhacht, ha? Bhí sinnéad bhacht cénach ar lábh más air a fáiste a bí. Dad. Ní
Kedem grinch tuta. Katrina like haar eildena ella glad morta. Brona, Mr. No dat. Skip to my room. He's brand is dag op my hole. En ook een beetje braard. Rosa! Híl ha amach sé sáchas go postáling aine? Jofta post, na bé fartí arte. Go le, dúirta cúna gom na bosci chuirta nús an áir. Na rudí chur tú deisce ba? Sé, beidir go níar sé má go dilan, má dhéana mai ddíad go reis, mar a bhí muid mar deara. Ach níl Dylan a ggéir a bhein seo Tom. Tá sé ggéir a bheith links an astráil. Tá gom sin. Ach ní higann sé faoi róí agus fan na riile chuí cóte agus choáil. Right, agus sin sinna ba? Cá muid chuile flein a bhí ein a chahas san éir, agus an buig róí. Jack, ní clifé seo. Ní bhína buig géan duine. Is ar waithe Dylan a táid déine seo, agus sin an is táchtaí. Ach níl Dylan a ggéir a bheith an seo Tom, agus níl mise ná tosa ach an éad. Ach ní léon rá againn. Cá muid fannacht. Is cum céir tá testa ba dhéine aganne. Beidir gohfuil an ceart ag Dylan. Faoi? Imimecht. Ní sé cho siimplí sin. Well, siimplá muid é. Bíocha deala go beag. Na bretheh, na sicólathe agus go mór róí. Tá sé écé sin a rá. Deach muid bhhaid níos mó dhéana na ddíorcha ráta. Ar nós céirt? Ar nós imimecht ling as an áte an gáis agus Dylan a chrochaling go dtí an astráil. Jack, ná be fiú ag mágó mar sin. Ní a mága tá mé Tom. Déit muid goil sí san sin agus ní bheith duine ar bis a dána chu isteachring. Ní bheith duine ar bit in an láb a leaganáring a ríis ná go brach Tom. Jack, meúir mu gen an ceart. Tá sad gohfuil.